Baba na ya nzambi di kanda isukliso na inza ya muvimba nzambi mekusila beto lemvo na kutala suka ya bubu yai jeudi le 20 mai 2021 ni kuna beto sola kubanda lukutukuni ya beto ya suka ya bubu yai na nkumbi ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo ngolupe kimia epesa melabino na njela ya nzambe tata nzambe mwana nzambe mulimo mo santo amen amen toko telema biso banso na baina nda telama betike imbila kontiki ntwadi numéro 307 Bevia longo sadisi Idusu kwa nguluzi Oko beto simanga Tubanzeta na telamaka na betoke kusambila nzambi tacha betoke na mazulu nzambi ya zola nzambi ya lenvo tata ya ngitukulu ina mepesa dia kabeto kilokala ya suka ya jeudi okembo swazi tu swasi kwenga bantangu nyonso nene yango nzambe tolingi ko talisa yoli yanga ni oyo yaka yo moko na nzela molimo mo santo o kambali yanga ni oyo nzambe totalisi yo lingomba na yo bisika biso bango bazali kolanda liyanga ni oyo nzambe ete yozala na bango elongo ete yo tia kimia kati na mitema na bango nzambe na tango bazali kolanda liyanga ni na yo nzambe molimo na yo nkola tia kimia kati na mitema pe makanisi na bango nzambe bo bazali kolanda liyanga ni oyo bisika biso bango bazali na mikili ya poto na l'Afrique na Congo nzambe biso banso nzambe tofandi liboso na yonkolo pona kolanda liyanga ni oyo tike tokonza kati na mitema ya biso banso tuadisa lukutukuni ya tata nzambi mutindu ngeme zodila yala ngimbudulu yala lusambulu yala mambu ya nzambi o matodo tata nzambi nene tikele na bika beto ve nene tikeke tuasa lukutukuni yayi mutindu ke luzolo yange na mpenge kina kulemfo kila beto nyonso. Heureux celui qui reconnaît ses péchés, car moi Dieu, je suis juste et fidèle pour lui pardonner ses péchés et lui purifier de toutes ses iniquités. Ndena tango mwana zali kosenga bolim sepai na nzambe, po ete toyebi ete tomi kokite, betu mezaba tikedika tata nzambi kaka lemvo yengeke na kusadisa beto kile kulunga ve. Voilà pourquoi tu na kulomba lemvo nenge mpungu tulendo, nenge Yesu Kristo mfumu ya beto, lemvo kila beto menga Yesu Kristo ya kuvinzikisa imbi ya beto. Matoro tata nzambe na ngemetabula beto na tariseke mutilu wa bani nge kuzolakana.
matonze bele nzambe lolenga suliko ya maso kati na lianga ni oyo nzambe tika ito konza kati na yango ebandeli kino suka tomona bobele nkembo na yo na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Na kilokola ya yiba nkundi na Kristo beto ozola kuluta na kuyamba sana maloba na nzambe lobiete botala lulenge ezali malamu pe esengo na tango bandeko bazalaka esika moko po ete ne esika wana nzambe akitsaka mapamboli pe bomoi ya seko nina kibuka mambo ya nzambe ya voici oh qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction et la vie pour l'éternité. Nenanzila malwana nzambe oyo tolingi kopesa mbote kotombola boye malamu na lingomba na nzambe nyonso bisika nyonso bozali kuna na Amérique, kuna na Europe, kuna na Asie, kuna na Océanie, kuna na l'Afrique mobimba na Congo na biso nyonso. En tout cas lingomba na nzambe bisika nyonso bozali mbote na bino. Mbote! Ibude su Kristo bisika nyonso benikele mbote ya beno. Mbote! Na kiyenge tuza kwetu mu. Muyenge! Bikata tanzambi katu. Sakumunanga na katu salilanga mpe. Ukitezo. Kiyokele! Na nzambe kuyama beto bika tuyangalala ya beto na kuyimila nkunga kintwad na commission technique. Ponte kote ezumu katiba kulukula mbebe kuna Yesu selezi. Ponte kote ezumu katiba kulukula mbebe kuna Yesu selezi. Bebe ya longo bebe ya longo yena sadisi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena momi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena mwida kuna mugendo aisu kuzulwa wakaba kwa dilongo ki kumigile no kuna Yesu mugendo aisu kuzulwa wakaba kwa dilongo ki kumigile no kuna Yesu bebe ya longo bebe ya longo yena sadisi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena momi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena mwita kumomono tangolo kuye luselemi makanda mamoma kopa mungu tibi tangolo kuye luselemi makanda mamoma kopa mungu tibi bebe ya longo bebe ya longo yena sadisi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena momi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena mwita kumamono iuluza iswe ekwa muzikungiti kwatilongo kitani kuna Yesu iuluza iswe ekwa muzikungiti kwatilongo kitani kuna Yesu bebe ya longo bebe ya longo yena sadisi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena momi kwa bebe ya longo bebe ya longo yena mwida kwa maboso Na iswe matondo mingi betika na kwenda finama na kuwa mambo ya nzambi na betika tekila na kuwa tete kibuku ya ngonda yai inamesonama na mukanda ya Exode wa nzole wa Mose kikapu ya 35 kibuku ya 31 Exode chapitre 35 le verset 31. Il l'a rempli de l'esprit de Dieu, de sagesse, d'intelligence et de savoir pour toutes sortes d'ouvrages. Yandi wamfuluzi mumpeve anzambi munduka mukintona munzayulu ye mukintete
musala saluki ya mpila mumpila. Atondisi ye mpe na molimo na njambe, mpe na mayele, mpe na kososola, mpe na boyebi, mpe na mayele na misala yonso. Amen. Amen. Tokomi kobelema mpona koyoka maloba na Nzambe, nde tosengi na frère anu abondela. Lemvenge Nzambe lulendo kena kutetemana na kumunika nikuna diaka na suka ya nimesuka ntima Nzambi na kwiza kulonga beto na kwiza kusungika beto na nzila ya mambo yenge nikuna ntangu mekulunga ina beto zola vwanda na kudimba nge Nzambi ya moyo nikuna sadila kisielo wengine nge mekusola boso mbikudi ya suka ya yadi kusansumuna mambo yenge na luzulu mutino nge Nzambi nge mekuzudila ya nikuna dispose batima beto yala banzuti beto samuti mambo ya kuna tantomoso na beto bena kutambula yao mpesa mu ntomoso kutetemana kumunika na beto na mkumbi ya Yesu mfumu pe mfulusi ya beto. Amen. Amen. Kila betu kwa mambo ya Nzambi betu ke yimbila nkunga na yimbila mukemsa Nzambi numéro 74. Fonte kote itumufwa unambaga Yerusalemi fonte kote itumufwa unambaga Yerusalemi fonte kote itumufwa unambaga Yerusalemi Nzambi ya moyo, Nzambi ya nkenda, bibundi yenge bekuvwanda samna kudimba ndinga yenge, lobana yo, bampate no bazali koyoka yo Nzambe na biso, na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Mambo ya Nzambi na tuke longoka nina guide biblique mepesa na beto, ya kele na mukanda ya 2 Corinthiens wa zole wa Korinto kikapu ya 3, kibuku ya tete na te ya samba nu 2 Corinthiens chapitre 3, les versets 1 à 6, ça veut dire que ça la ndinga zole, tokotanga na kituba ape tokotanga pe na lingala, totangi maloba na Nzambe na kombo na Yesu Masia. Beto fwana kubanda diaka, na kusala masika na beto mosi, to beto kele na nsatu mutindu bantu yankaka, na kulakisa beno mikanda ina ke na kupesa beno muswa, ya kuyamba beto, to na kulomba beno yau,
ni beno mosi kele mikanda ya beto yina kele ya kusonama na kati ya bantima ya beto pe yina bandu nyonso lenda kuzaba pe kutanga ya tilika yake na kutalana na polele nyonso ti beno kele mukanda yina Kristo sonikaka pe pesaka beto na kisalu ya beto ya ukele ve ya kusonika na tenta ya kisonokono kasi na mpeve ya nzambi ya moyo ya ukele mpe ya kusonama ve na zulu ya dibuku ya matadi kasi na kati ya bantima ya bantu ni mutindu ina kele kivuvu ya beto na nzambi na lusalusu ya Kristo ni na ngolo ya beto mosi ve beto lenda kusala kisalu ya mutindu yina ni nzambi ke pesaka beto ngolo ya kusala yao ni yandi pesaka beto ngolo ya kuvwanda bisadi ya kuzabisa nguisani ya malumalu ina keleve na isi ya lutumu ya misiku kasi na isi ya lutumu ya mpeve ya longo misiku ke fuaka bantu kasi mpeve ya longo ke pesaka luzingu na banda lisusu komi kumisate nazali mosali ya kokoka na sala lokola bato mosusu pe na memela bino mikanda oyo ezali kolakisa yango na sengi na bino bokomela ngai mikanda ya ndenge wana na sengi na bino bokomela ngai mikanda ya ndenge wana bino moko bozali lokola mokanda na ngai yango ekomama na kati ya motema na ngai nzoka nde bato nyonso bakoki koyeba pe kotanga yango ya solo penza bozali lokola mokanda oyo Kristo ye moko akomaki na maboko na ngai akomaki yango na ekomelite kasi na molimo ya nzambe ya bomoi kala nzambe akomaka mibeko na mabanga mibale kasi Kristo akomi mokanda na ye na mitema ya bato yango wana tozali kotia motema na nzambe po na Kristo ezali biso moko te bato tomi komisi bato ya kokoka kasi nzambe nde moto akomisi biso bato ya kokoka po tozali basali ya boyokani ya sika na boyokani yango nzambe akomi kaka mibeko te kasi apesi biso molimo na ye pamba te mibeko ememaka liwa kasi molimo apesaka bomoi amen Amen. balinga mikati na nkolo mama ya likambo eyinga na biso elobi boye molimo mosantu nguya pona botombwani ya lingomba le Saint-Esprit une puissance pour le relèvement de l'église peve ya longo lulendo samu na nzangudulu ya dibundu ina ningundu ya samu ya semaine nyonso ona mambo ya tupe kutanga bankundi la Kristo ina mesonama na ntumwa Pauli na dibundu ya Korinte samu na kusiamisa bao beto kina kutala tiba nkundi na Kristo ina Pauli mekusonika mukanda yai yani mesonika yao na dibundu ya Korinte samu na kusiamisa bao na kulekisa bao mutindu ina Yesu Kristo mekukumisa betu babantu ya malumalu ya mbote na nzile ya mpeve ya longo kidivo tutambula moyo betu kediaka kukangama na misiku vena kutambula lufwa bebetu kuba bantu nekena kutumama na mpeve ya longo peve ya longo kepesaka moyo kasi misiku kepesaka lufwa betu ketela ti balinga mikati na kolo kati na mambu yai mtu wa Pauli kena kulekisa bau tibake de bisani ya nguisani ya malumalu et donc beton pe muti betu kele bankwa Kristo betu kele bisani ya nguisani ya malumalu betu ke diaka bisani ya nguisani ya tamave baina kia kukangama ni misiku na kena taka lufwa betu kele babantu bisani ya nguisani ya malumalu ina mekangama na Yesu Kristo na nzile ya mpeve yani sabu na kutambula moyo ya bamvula na bamvula dibundu sikama Siama tatamana nunga. eti kule tunakuzaba chini mutindu ina kele kivuvu ya betu na nzambi na lusalusu na Yesu Kristo sabu na tini ngolo ya betu mosi velenda kusala ti betu kuvana mutindu ina meni nzambi kepesaka betu ngolo ya kusalila yandi ni yani kepesaka betu ngolo ya kuvana bisali ya yandi na nzile ya mpeve ya longo yake pasi na muntu yani mosi
na kusala kisalo ya nzambe to na kulakisa na kusala tiani ke le mwana nzambe nde molimo na nzambe kati na biso azali kopesa biso makasi ya kosala la nzambe pe ya kozala bana na ye ni kuna bankonde na Kristo na mambo yeba kina kulakisa beto kakati yina beto mekuma na nguisani ya malumalu na nzila ilufwa na fulukula Yesu Kristo ina ndimo kufilisila beto mpeve ya longo ina peke na kati na beto kena pesa beto kibakala na kuvanda bani ya nzambi na kudiata na kizingu ya malumalu na Yesu Kristo eni kuna baina nyoso metabula mpeve ya longo fana kudiata na kizingu ya malumalu emi mbuti ya mpeve ya longo fana kumunika na kati ya kizingu ya kwa Kristo nyonso dibunu sala sambila ni kula bankuni na Kristo kana mtu kia kufuluswa na mpeve ya longo mpeve ya longo kena kubuta mimbutu ina na katikati ya kizingo ya yandi kena kumunika na kati ya nkadulu ya yandi kana banku wa Kristo nyonso lenda vuana mutindu ina ameni mutindu dibunde bete kuwa na mantwala kana banku wa Kristo nyonso kena kudiata na kati ya kintwadi banku wa Kristo nyonso kena kudiata na kati ya zola banku wa Kristo nyonso kena kudiata na kati ya kiyenge na kati ya kukiyala na kati ya kukuluka na enina kesa na tidibudu kuzanguka sababu na kati ya dibunde mutindu ina mpaka kevande dia kafe mazonze kevande dia kafe mayoela kevande dia kafe miya kevande mambo ya kiesi ke monika ina ketunga dibunde Yesu Kristo kidivo dibunde Yesu Kristo kweli na mantwala kati na ngombe bana na nzambe tozali bana na nzambe kati na kondima ya sika tonzini molimo na nzambe yazali kopesa biso bombo ina Yesu Masia tozali susu na kati na kondima na karateri bo bakangamba kina kati na mibeko pote mibeko epesa kakufa me molimo na nzambe epesa ka bombo ina seko ndene yango na nzela molimo na nzambe otosila kiko yamba nde molimo wana kopesa biso bilembo bambuma ya molimo mo santu kati na bomo ina biso yafo na kumonika inyaki na kumonika na kizingo kwa Kristo nyonso bilembo to bambuma ya molimo mo santu soki ezali komona na kati na bomo ya mwana nzambe nyonso ekosala ete lingoma na biso etombama ekende liboso po ete koswane kozala lisusu te bitumbe kozala te division kozala te ko yinane kozala te ko bunde kozala te me biso banso to kozala kaka na langage moko to kozala bato ba kozala kati na bolingo ya solo po ete molimo ko communiquer biso mbuma ya bolingo bolingo ne ko mona na kati na bizele na biso nde makambo ya pasi ekosila pe lingombe ko tongwama pe ko kende liboso tata nzambi salta beto ngampeve na betikina kutambula peve na kina kunatina beto kina pesa beto ngolo muntu ndio ndavena ngolo ya yani mosi kusala ina nzambe na kulomba me yani fana kuvwane kufunuso na mpevi ya longo oya kopesa yendingisa ya kusala mosala nzambe oya kopesa yendingisa ya kusala mwana na nzambe pe pona adzobo mo ya seko nzambe salisa bitu nzila mambo yayi kilivo tu bakula yao mbote mbote beto kangama na yao na beto sarila yao ti mpevi ya longo ina mfume kufunisila beto yake mpevi na kana pisote kibakala yake mpevi na kana kusala ti beto bani nzambe kubuta mimbutu ya mpevi ya longo kati na kizingo ya beto pour que kisalo ya nzambi kuwe na mantwala beto bika nkabanu beto bika nyonso ya imbi sabana timpeze longo nenda tinzila imbi ve nzamba asunga biso na bino pe apambola amaloba na ye amen amen beto mezaba titina kulanda manenga ya beto ya 60 jours de prières intenses ngimezaba apidiame kotilanga manenga nkundi na Kristo oyebili kamonine siliko kotsa yo manenga oyo 60 jours de prières intenses ni kula na kilokola yai inabitikina kuzonza kati na kiminu nyonso verset ya betu ya manenga ya betu betike yimbela nkunga pena manene betike sambela okola sepa na nzambe li kamboni ne seleto yo kota mabonde li oyo Galates 6:17 tukwende no Galates 6:17 que personne désormais ne me fasse de la peine car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17 que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17 que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Masoja manzambi kuba meno Sevika ya fasi ekutu Kabala ya bebe kimileno Sakangolo seno mulu sambulu Lukukama lusambila Lusambule nongolo sosa bebe Ungolo soba gundo Ale la vulu swana de
diambu yenge kele iki wapi diambu kena kukuamisa nge kena kufyetikisa nge beto zola kota maintenant na ndilo mvutu sambila kotenge kele bondi la pona likambo na yo na tango yo nzambi itache beto kena mazulu nzambe na nguya nzambe na nkembo nzambe na boyenge bene na tango yo nkolo teni kotalisa yo bampate na yo nyonso basili kokota mabondeli oyo nzambe bazali kotalisa na yo bapasi na bango mikuma na bango yo yebi nzambe na biso tike yo te osunga moto atungisa lisusu bango te banda lelo po ete bazali na banzoto na bango bazali na bilembo ya bapota ya nkolo yesu masiya moto atungisa bango lisusu te banda lelo po ete bazali na likolo ya banzoto na bango na bilembo ya bapota ya yesu masiya banda ntangu yayi katuka ntangu yayi muntu kukwamisa diaka dibuni yangefe bamemi yangefe samuna tibakile na banzutu ya bana bidimwe bamputa ya Yesu Kristo nzambe likambo ngo ezali nini oyo koko sunga te likambo ngo ezali nini eske ezali likambo kobota eske ezali likambo libala eske ezali likambo mosala eske ezali likambo ba papier kuna na poto eske ezali nini nzambe yo yebi wapi diambu yangeme kotela lusambulu yayi muntu kena diambu ya yandi eske yake voyage eske yake kisalut eske yake makwela eske yake mimbutu eske yake wapi diambu yisu lemvu yange toi qui sonde les cœurs et les reins ngeke na kuwa ndombolo ya muntu na kilokola yayi nzambe sunga même ceux qui ezali bokone ezali kotungisa ye nzambe bokone wande tungisa lisusu te po ete azali na nzoto nena bilembo bapota nkolo bikaki mbevu ena kubika nzoto ina yani kubeluka au nom de Jésus yani kubeluka na nkumbi ya Yesu nzambe longola bokono ezali ko déranger bana na yo pesa guérison na komo Yesu Masiya quelque soit nguya bokono ezali ko tumisa bango yo nzambe na biso kokina nyonso sembola loboko na nguya likola ba beli nyonso ata kozala l'hôpital ata kozala ndako azana clinique quelque part na bokono azali ko landa audio oyo nzambe au nom de Jésus tikete azala guéri na komo Yesu Masiya tikete azala guéri lo lenge ezali ko nzima na ye bika ba mbevu nyonso inakina kulanda culte yayi banyaka na nkumi ya Yesu bambevu nyonso inakina kulekela ngeki minu yani na fula l'hôpital yani na kati ya inzo na pasi nzambe tikete au nom de Jésus na nzela culte oyo nkolo yo simba nzoto wana yo pamela bokono wana au nom de Jésus poti bango batatu la bonene na yo ozali nzambo kokina nyonso nange nyonso kelenda kanaka yakivina kimbevu ngenda lemba na nikuna ni aksema meme yange sini bimbevu kena kwamisa bao ni aksaba Sasa mama yake na kutila mingi ni kule mimi kuba menase parce que nikana kubuta ve oh nzambe na biso ma bota na ye ata kubakanga kambo bisika ni bisika nzambe na tango ozali ko délivrer na komo na Yesu Masiya yani ke tambula kivumu yani ke buta si ali salaka yimbi lemvu kila yandi mebika nge pesa yandi kinivona bilokola yayi yani futula nyama tondo même si que les membres yanku edolo Yesu lemvu yenge nange ntango ke lutaka ve tike to suma bapate na yo to lingi ko bona surprise oh nzambe na biso surprise salama na kati na via moko na biso na tango mabonde lioyo pote bampate no batatu le longa na yo ezala likambo ya bana bazali na kati na kimia te ya vanda mambo ya babana kizuni keleve ya vanda mambo ni kanda mimuangana ya vanda diambu ni diambu tata nzambi ya lupangu ya mambo kena justice tata nzambi ngeme zaba ya ba papier kisalu Seigneur betmi yekula ngeba mambo nyonso baka dossier ya muntu baka ndombo la muntu pesa yani mvuto mtini kale ndombolo ya yani kilibo tusika nge nkumu nge ina kele nzambi ya moyo porque tusika nkumu ya nge ina kele nkumu ya moyo nkumu ina menutila ba nkumu nyonso nkumu ina kena ntandu ya ba nkumu nyonso ni nkumu ya Yesu alors Yesu nungu sama meme ya nge sama nge kele nzambi ya ngitukulu bie kabutu nyonso na kedika beto kena kibilu tugeme tambola ba ndombola beto nyonso na nkumu ya Yesu Kristo mfumu ni mvuluzi ya beto amen Amen. Beto mekuma na nsukuni ya kripti ya beto ni kufutula matondo na beno nyonso di bundu ya Yesu Kristo melanda kripti ya bitke tatamana bilokole ya beto et l'après-midi ya bubu ya benike kuyamba audio ina kena kulakisa culte ya ouverture ya retraite ya beto ya Pentecôte benike tambula ya ou l'après-midi ya jeudi nzamba asunga bino ina benike tambula ya benike tatamana kutambula bazojo matin soir sa notre kota imeni na retraite ya Pentecôte nzamba asunga biso banso pe apambola bino amen Amen. Usa kumuna jabe bakulundu kubaje bitina Wala majumani se Kubalana kuludodo Wala majumani se Kubalana kuludodo
lolele nkolo pweto bandi na biso lienga ni oyo pe osukisi na biso koba kopambola aba mpate no bisika nyonso bazali nzambe okosunga mboka na biso koba kosala ya koleka matondi ebele na mai nyonso ozali kosala kati na kongo na biso koba kosala ya koleka po ete ozali mosungi ya mboka na biso batela bakongole nyonso bande ya liboso kini ya suka toningi ete nkembo na yo ekoba komona na kati na mboka na biso kimia na yo mpe ekoba komona na kati na mboka na biso lolenge moko na lingomba ya sango malamu na kongo tobonzeli lingomba na biso na maboko na yo tata nzambi sakumina dibundu yayi sakumina dibundu ya beto bieka beto nyonso na kedika na nkumbi Yesu Kristo mfumi ni mvuluzi ya beto sedi yetu na mazulu bika nkumbwa kuyazituswa bika kimfumu kya kukiza bika luzololwa kulaila mantoto mpila mositu ekuzulu bija bieto bya lumuna lumbutuvana lumbuchi utu yambula kamieto pila mositu yambulu batisafuri ukotsa nsinsuluko ka ututana mkwayambi yati kimfumuni chaku na lendo na nkembo mumvu nyamvu yamvu amen Amen. bika bene yamba lusakumuni ya mfumu bika lenvo ya mfumu ya betu Yesu Kristo zola ya nzambi nitacha beto na kintwadi ya mpe vya longo kuvwanda na beno nyonso na nkumbi ya Yesu Kristo amen Amen. kilumbu ya mbote na beno nyonso Matondo.